¿No más dulce? No. Ya comiste mucho dulce, mi amor. Mami. ¿Qué vas a hacer, Noah? ¿Qué vas a hacer? ¿Qué haces? ¿Qué estás haciendo ahí? ¿Oíste? Noah, respondeme, papi. Mía, mía, mía. ¿Qué? ¿Qué estás haciendo? No, no, Shark. ¿Estás manejando un truck? Mira. ¿Qué pasó? Yo te lo paso ahora. Maneja, ¿cómo se maneja el truck? ¿Pero y las manos?